Assalamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Haray men heɓi représentant Keur Massar. Onon wontirɓe Keur Massar ɓen fop, noddee o numéro ɗo fii Lion Wingil, lekki yawre Lion Wingil. Noddee o numéro ɗo, 77 145 90 20. Si tawi ko abonniiɓe ka TikTok, noddee o numéro ɗo. Si tawi ko ka YouTube, noddee o numéro ɗo. Si tawi kadi ka page Mahen ka Ngesa ka Facebook, noddee o numéro ɗo. Si ko wonɓe étranger, waɗon 00 221 77 145 90 20. Kala ka wawɗon wontirde, himo woni disponible, inchallah, naɓal ngol on lekki kin. Si tawi woni ko Tivaouane Peulh wonno, on ari haa ka station Keur Massar, on noddi, on hendoto. Si tawi kadi ko nder Keur Massar wonɗon, si on noddi, on hendoto. Si on ari haa ka pharmacie 24 heures, si on noddi mo ɗon, o addanay on. Si tawi non ko Guinée men woni, ma Gambie, noddee ka gare voiture ji woniri wo, inchallah, ko paasi tun jonnoton mo, o déplaçoto, o yaha, o waɗana on ɗum ɗon. Nani, Mohamed Bari dal hino faalaa yaññude nde moƴƴere ɗo fii fow. Ɓe wi'i wo moƴƴere ko yo yaññe, naa yo faaɗine. Kono yaññirɗaa wo yaajirta. Inchallah. Kala faalaaɗo gollidude e Mohamed Bari Mahen ka Ngesa, lekki yawre, ka ɓuuri, menen meɗen udditani damal amal ngal fop, inchallah. Barakallahu fiikum.